zo hmansehla, in caktertu Bawipa thawn thil ziangkim ka ti thei. Amah in hruai, a vanglam ban tha cakin tuini kan thleng hi a zaangfahnak a si. A hmaisa bik ah in thlirtu nan zaten a nungmi kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in nan kutnem ka lo kai ih cibai ka lo buk hai a si. Tuisun hi inn ka thlen a ni thumnak a si. Pathian ruangah ka mawi deuh deuh, ka cak deuh deuh in ka thei. Ka thi thazaang tla hi a tlung deuh deuh ih hiti vekin tuiṭum ah Pathian in thilmak in tuahsakmi tetti khan peh thei dingin Pathian in in cakter vivo hi ka lung a awi zet ih kan episode neta bik episode palinak ah khan Covid ka si le ka tuamhlawm awk dan pawl lo ruahnak le cuihsin Covid a lan dan phun nga phun ruk pawl kha hlawm awknak kan nei zo ih tuiṭum ahcun emergency in sizung kan luh ih Pathian thawn sizung sung ih caan kan hman dan le dunglam thlacamsaktu pawl ih thlacamsaknak thawn ziangtivek cekci in hi purhhripi ka dinhmun vek a thleng zo hnu Pathian in nunnak in pe sal ih ka rak kir sal timi lo hlawmnak ka nei ding ih thih le nunnak thu a si ruangah na duhsakmi, na seherhmi, midang in thei ve seh ti na duhsakmi um si len zalen takin rak share sawng ve aw. Ziang ruangah ti si len information theihter awknak timi a thupi tuk lawmmam ih hi Covid hi kan him ngaingai hrih lo tu Malaysia ah mizan tiang khalah khan kha ti ṭhui ṭhau si, 18,000, 19,000, 20,000 kan si ih tui thla khal hi kan kai vivo lai ding zum a um. Ziangahtile vaccine dawt hi an tam tuk hrih lo. Dawt lo ih tam sawn an si lai tikah himi thawi pehpar aw in him taktak hi kan um lo ih tui dam lo kan member siseh, a rak thlirtu zate khal keimah hi Pathian in run suah ruangah Pathian thawn hi pandemic hi na pahtlang thei, na damsal thei, na neh thei ti kha zumnak hnget zet hmaisa in na neih ding ka lo forh duh ih culen tui a dam pawl khal kan kai pang a si len ṭih thlaphan ciamco ding a um lo. Curuangah Pathian rinsan in kan hlawm awk theimi, kan ruah awk theimi, kan share awk theimi a um si khal len keimah khal in phone thei ringring, in pehtlai ve thei ringring. Doctor ka si lo ka ti kha, kei cu doctor thiam bik Pathian ih tidamnak ka rak kir sal ka si ih ka hmuh tonmi lo hlawm ding lawngte cun ka ready ringring ti kha in rak thlirtu nan zate hnenah von rel ka duh ih tuisun cu hi a mawi deuh hlekin hi vek angki tla ka von hruh pai ih danglam deuh hlekin ka ron cei aw ti kha ka ṭhansohnak thawn si aw sehla, a hmaisa bik ah kan hrampi kan nunnak Pathian ṭongkam parah tawite thazaang laknak kan nei ta ding ih Saam 34nak ropit zia hi Pathian ih ṭhatnak a lawm Saam cangantu in himi ah cang 7 ihsin cang 10 tiang ka ron siar ta ding. Bawipa a ṭihzahtu pawl cu a vancungmi in an kil ih ṭihphannak in a run hai a si. Pathian ṭihzah hi a lak dah lo lawlaw, khui hmun khalah, ziang vek caan khalah, ziang maw, Pathian vancungmi rori in kan dung kan hmai kan keh le vorh in kilkhawi ih ṭihphannak kan ton caan ah in run ṭheu a si. Ih cang 8nak ah Bawipa ih ṭhat zia cu nanmah tein tep ciar hnik uh, a ti. Pathian ṭhatnak hi mah rori ih tep ding si, personal in maw, pumpak rori in mi in Pathian ṭhatnak an rel, an simmi khal thazaang kan la ding, nain a tawk lo. Kanmah rori kan teh, kanmah rori kan ton ding hi Pathian in duhsakmi si. A hnen ih himnak a ngahtu cu mi thluasuak an si. Kei hi mi thluasuak taktak a si. Tuisun ih a damtu nang khal kha mi thluasuak taktak na si. Kan fimkhur ruangah a si lo, mi hnak ih kan hleihluat ruangah a si lo, kan ralrin ruangah a si lo, a zaangfahnak ruangah a hnen ihsin himnak kan ngah a si. Curuangah tui na thaw, na thaw, na nung hrih kha Pathian ih thluasuahnak cotu mi thluasuak ngaingai na si ti kha von sim ka duh. Cang 9nak ah, maw amah ih minung pawl, Bawipa ṭihzah uh. Amah a ṭihzahtu cu tlaksammi zianghman an nei lo. Pathian minung hrangah hin kan leilung tlun dam sungah a thupi bik hi ziangahtile Pathian ṭihzah a si. Cui Pathian kan ṭihzah a si ahcun thutiam a um a si. Amah a ṭihzahtu cu tlaksammi zianghman an nei lo. Cang 10nak ah kiosa hman rilrawng in an um ṭheu. Ramsa siangpahrang a cak bikmi hman rilrawn caan an nei. Sihmanhsehla Bawipa ih duhnak a thluntu cu thil ṭha an hlawhsam dah lo. Thil hmuahhmuah a ti lo, thil ṭha an hlawhsam dah lo. Pathian ih duhnak na thlun ih nitin Pathian thu in na um ih Bawipa thawn nan leng tlang ih Pathian agenda na nun ah thupi ah na ret ih cuti vek ke na kar a si ahcun Bawipa in na duhmi cu a lo pe thluh lo men ding. Kan duhmi zate ngah sehla Pathian kan bia thei lo ding pi, asinan na ṭulmi cu a lo theihsak tengteng ding timi te kha hmaisa ah devotion vekin Pathian ṭhatnak hi tep cia uh si. Tu khalah khan na tep hau kho, a nungdamtu na si ahcun tep loin ruat hrimhrim hlah. Tui na thaw, na thaw, tui na nung, na ei, na in, a yah ta zate na thei. Na nupi, na pasal, na u le nau thawi nan um tlang thei kha a zaangfahnak, Pathian ṭhatnak na comi si ti te kha von sim ka duh ih si. Tui ṭum ahcun Pathian in tidamnak lam kha ka focus ding ih, cumi hlan te ah sim thotho ka duhmi cu COVID na rak kai pang ih na ta aw ih, kei hi positive ka si ti na feng a si len, ṭih hlah timi ka lo forh duh. Ṭihnak hi a poi tuk lawmmam. Pathian in ṭih ding khal in siang lo. Ziang thu nga khalah don hlah hlah uh in ti. Bible khalah hin Bible thiam pawl in an rel ih a zate in 365 leng hi nitin Pathian in fear not, ṭih hlah tiin direct le indirect in ti a si an ti. Curuangah Pathian hin ṭih um ding in siang lo ih COVID na rak kai pang a si len ralrin dingah inn ah mah tein tu ṭhimnak ah nupi le fanau kai sawn theih a si tikah, pasal fanau kai sawn theih a si tikah mah tein malte khi room vek tla a remcang a si le um hran tla a ṭha. A cang thei lo rori a si ah khan cun mask na hruh lo li ding ih ti khan kha kai sawng lo dingin na ralring ding ih ka lo forh duhmi cu rawl hrimhrim nan daithlan lo pei. Ih culen ei in nan duat aw ding ih himi nat nan kai hnu hrimhrim ah hin a hlan hnakin ei in ṭha a thupi. Himi thu cu episode dangah ka ron lo hlawm sal ding ih cule tidai tampi in nan in ding. Tisa khal cun tidai rengreng khal kha daithlan lo ding ih cule thinlung pacang tak nan nei ding. Pathian zarah ka pah tlang thei si timi pacang takin rinnak Pathian nan neih ding kha ka lo forh duh. Tidai ka in duak ding thei thiam hram uh. Mizan malte ka in mal deuh ih ka aw thi ṭhau ṭhau deuh ih ngai har deuh men thei nan ka lo ruah peh ding. Na thinlung hahdam tein na relax ding, Pathian ah zumnak na nei ding ih ihmuh ih a har zet nan ihmuh khawh na zuam ding ih a ṭul lo tuk ti vek ah khan kha thasuahnak bangnak ding pawl kha na hrial ding ih culen himi ah zet a ngah lo, COVID hi ih ringring lawng a ngah lo. Ei in caan a hleice in culen tuangtim tla a har ben thei nan thei lo cingcing te khal in tuangtim a ṭha. Ei in daithlan lo ding. Cun midang kan keh le vor in dam lo khalah muthla ṭih ṭih awk lo ding, ka nolh sal ding maw? Hihi ṭih ciamco ding um lo. Hiti kan cibai awk ti men le hi kan taksa hin lut thei a si lo ho khaw. Pathian in in tuah dan hi original ṭha ngaingai. Ziangtin kan kai awk ti si le kan von cu tu kan cibai nawn lo cu maw? Hmai kan huh phui zo hman kan cibai phan ding um lo law law vek nen buaipi tawk dam lo khal. Asinain hi ziangtin kan kai ṭheu ti si le kan cibai aw maw, kan kut vek ah kan mi thawn kan dai aw si le kan hna hi tawk hi kan than ih tin laimi hi vek kan mit kan nuai tikah kha tawk si khan a lut kha si. Curuangah ralring tein kan zoh khe law ih kan bawm zianghman ṭih ding a um lo si. Hi vek caan ih kan ngaihsak aw lo, zianghman ih kan siar aw lo a si ahcun ziangtik a so kan ngaihsak awk ding, kan siar awk ding. Thih le nun karlak a si himi hi. Curuangah na duhdawtmi an um a si ah hin cun netah a ka lo zoh ding ti hlah. Tu rori ah khan kha na tuah theimi nan tho ṭha maw, cibai buk aw, ziangtin ha greeting tla tuah aw, ziangha nan bang tu zing te ngaihven hlele aw. Tu vek caan ih lo ṭih lo ih lo ngaihven taktak tu kha, lo duhdawt taktak tu kha an si. Vel a tel lo himi ah. Ziangtile thih le nun karlak a si ruangah ṭongkam thlum lawng ih ti duat do lo ti tu khan si lo. Curuangah na veng le hnenah midang hmun hna na tuahsak thluh thei lo ding nain na bawm ṭul an um a si le thei lo vek le kei thawn a sai lo, kei ka kai ve pang ding tiin maw a lo le, ṭih tuk in um hlah, ziangahtile a ṭih tuk kha a poi sawnmi a si. Ih a kai lo khal nan kai khal a si thei, hihi kan ralrinnak ding hrangah Kan kai leh thluh khal a si thei. Nain ziangtin kan kilkhawi ding timi sawn kha a thupi bikmi a si. Ṭih hlah, Pathian kan nei. Keimah hi nan hmuh si, Pathian thawn pahtlang theih si timi tetti ka si. Timi te kha hmaisa ah, himi thawi pehpar bu ṭha ṭin kan ṭih aw pang kei. Kan rualpi unau tla ziang i siar lo i pehtlai ngam lo vek tlan kan um pang kei ti kha a duh in ka duh lo i cumi te kha a ṭihnung um lo himi hi inn khat i um hman an kai thluh cuang lo ti tla kha ka von lo ruah ta duh i cucu kan ṭhathnem tlangnak a si. Tu vek caan hi nasa sin i kan care awk, kan ngaihsak awk, kan duhdawt awknak kan langter caan a si. Asilen Pathian in tidamnak lamah kan feh ding aw. Hi thurel hi ka hngakhlau tuk lawmmam i ka lo ruah bangin ka dinhmun vek a ra thleng zo hnu, a va thleng zo hnu a kir sal hi an tam lo, an um lo si lo, an tam lo rori. Leilung tlun pum huap khal an tam lo. I cutin inn ah zarhkar hnih ka tuam hlawm awk hnuah zarhte zan lam kha cun ka dinhmun hi a si rori a har. Ziangahtile ka rak bang tuk i a hlan i ka rak si ei pawl thaw khan i zun ka thawh thei nawn lo, toilet ka feh thei nawn lo, zo in sin ka kar thei nawn lo i ka thawthawt ka harsat thlang i bawkkhup lawk deuh in hi a remcang deuh i cutiang dinhmun ka thleng ding timi hi ka ruat ban lo lawlaw. A ṭih khal ka ṭih lo i kei COVID hi ka ngam zet ko cu. Cucing cun cu dinhmun ah ka dinhmun kha Delta variant a si ruangah ka vung lut i cutin in buaipitu le in bawmtu bik tuiṭum Pathian in a vancungmi vek i a hmanmi Pastor LC te nupa hi emergency sizung ka ṭul thlang a si ruangah in rong buaipi a ṭul tin kha thuhla kan theihter i Sunday zing kha sini 25 zing kha an rong i perimeter, oximeter maw, khatawk ah khan gas an nih le oxygen an nei hrih lo. Cuti khan kha an neih sun te nun kan ka hipi rei lo te minute 5 hrawng a si. Cule ve ka bawngbi khal hi ka thleng thei nawn lo, ka angki khal ka thleng thei nawn lo, mut khal hi um nawn lo, ziang khal hi ti, hiti von cang ding hrimhrim ah kha kar khat cu rel lo, hiti malte von ṭhawn ding hi ka ti thei nawn lo. Cumi si tikah khan ti khan, ziang khal keng loin ka UN card thaw lawngin i sizung ah i an bai motor rori in hnuai rak park in kan inn sin kuah tum i in ke kar bi fehpi in tum i ka kar thei lo. In pawt tuk mai si. A ropi lawlaw si, in ṭih sehla cun ka cem si ko. In ṭih lo, kha ti ding kha si, ti awk ding si lo. A puak rori in puai in paw lo sehla, kar khat hmanh kar thei lo. Kan inn hi sin in hnuai vung ding kha thil awl a si lo cu kan step kha a suk i a har i ka thaw cem thluh ding kha tawk ah an motor cu sangka khal in on sak i ka mang ringring, ka nupi hi a ṭap i sangka hram ah hin ziangahtile nung khuasuak i ka rak kir sal ding hi a ruahsan ngam lo te a si ke maw, a si dan ka timi cu my dear tin kannih nupa khan ka voi maw, ka rak kir sal ding zong aw, hihi ka pahtlang ding, dam tein in rak in hmu sal ding i fate kha ṭha tein na rak kilkhawi ding, na rak dam ding. So i hmu sal tengteng ding rak zong aw, Pathian thawn ka rak kir sal ding maw tin ka ṭong thei sun neta bik kha a hnenah cumi ka cah ta. Mitthli thawn cutin in thlah i oxygen le um lo tikah motor sangka in on sak i a rang thei bikin Ampang sizung ah in fehpi i cucu tlailam a si zo i, aw, tlailam zinglam so, a zinglam si, ka thluak maw aa thluh, ni kha ka ṭuat thei nawn lo, zinglam a si ko, nai 10, 11 hrawng si. Ti khan tawlrel i cucu phone le ken a ngah lo, himi thu cu neta episode dangah ka run rel sal ding. A har lo ka va thleng kha cucu thawthawt ding kha ka nei nawn lo i ziang level ah ka um ti si len khami ah, oxygen hi 79 tiah a Shama Ruth in Pastor LC nupi khan ka rak hminsiat 79 na si in ti i ka cang thei lo. Thil dang ziang kha ka ti thei lo. Ke kar kha ka kar thei lo. Kha ti khan kha si. Ka thlen ve ten kha ziang kha ka tawlrel lo. UN card thawn mah kha in tawlrel sak e ti khan kei kha cu nornak thawn in ron hnga le oxygen in buaipi hnga le. A ka va thlen i a zan khami Sunday sun le zan cu a har lawlaw si. A cang le keimah te lawng in rak um riat i khi a ti hna ka ti ding. Midang biak ding khal um lo, nurse le um lo. Cucu ka UN card pakhat te lawng si. Ziang khan cu ka keng thei lo, cu ken khal an awi lo cu khami emergency tuk ah khan cun. Cule oxygen hman kha a biasiat lakah khan cun oxygen ṭul tuk lo kha cu min khirter sal cu kei ka rak biasiat zo tikah khan kha in rak let khan kha si. Cumi ah ka va i a zan khat Sunday sun le zan tiang kha cu hmun hnih ah in ṭhawn i a A har lawlaw si. A daih le a dai tuk. Patsan a ṭul lawlaw thinlung lamah. Tikhan a thaisun Monday khan sin ka thei. Ka lung hi a aa tuk lo ah cang. Pathian zaangfah ka thei cingcing ka van ti ke cu ka then cingcing kha. Cule keimah rori kha Pathian rinsan in thinlung patsan ka tum i cumi kha si. Cule a thaisun Monday kha cun mi lakah in hon thlen ka ti ding. Ward khimi Ampang sizung ah khin ward tampi a um i ward 5A ah day care ah, nitin i day care a si. Cutawk ah hin hi ka van ṭuat i minung 300 hrawng hi cu kan um ko ding tin ka ruat. In ret i tikhan mipi lak ka hong ti kei cu maw, cutawk ah ka hong thleng i phone ta cutawk ah cun ka ngei si lo, minung ron lo pehtlaih le theih lo. Asinain Siamah Ruth kha ra i Pastor Elsie nupi kha Pathian in thlarau fimnak thawn, taksa fimnak thawn a pe. Anih Mirang a thiam zet i Malay tla thiam i anmah nurse vek rori thuam uh seh. Amah rori in a ziang titin saw ron tawlrel ka thei lo. Sizungpi sung rori ka umnak ah in hong hawl suak i pastor pa ti ka phone le charger in hong pe. Kha cin cia khan minung inn lam kha ka ron pehtlai thei kha si. Cumi ah Pathian i in tidamnak hi, ka rak kirsalnak hi miracle von ti le ziangtin maw si thilmak kan Bawipa in Bible san i tui tipi sen a ti kang ti vek lam kha si lo. Pathian in keimah thawi pehpar aw in, dunglam i thla in rak camsaktu thawi pehpar aw in, i thil pathum pali, pali panga lai kom khawm in cumi in ra dam suak in ka ruat aw. I ka von lo ruah vivo ding i cutin ka vong thlen ve te oxygen kha hip lo ngah lo i oxygen kha ka thlah lo lawlaw i hitawk ka nar ah hin in hipter i cule ka kaa thawng in a si. Ni 12 sung rori ka hip oxygen hi. I cu si culen cumi a ka von rel duhmi cu ka vong lut i khatawk ka thlen khan in simmi cu sizung khati ka umnak ihkhun maw in ron ret fel i khami in vuah khan khuitawk hmanh toilet na feh thei lo ti kha pakhat in simmi si. Toilet na feh thei lo, ziangahtile tha na nei lo, lungah na thlu ding in ti, in siang lo pakhat fiangten in sim. I curuangah toilet na feh lo ding, diaper in par i diaper rori si ka par. Tikhan ka angki kha, anmah i sizung angki kha ka thuah bete tikhan thil dang le ka nei lo. Puan thawn tikhan cumi lakah hin a pakhatnak ah ka thinlung i sung ka va then ve ten in i si khalin hi nat hi ka pah tlang tengteng ding Pathian hmin in, curuangah ka thi lo ding i dam in ka kir sal ding i Pathian in himi hi in pah tlangpi tengteng ding timi kha zumnak hnget zet ka nei i ka mit hmuh rori ah hin ka hmai le ka sirah minung pasarih an tluk si, an thi si. Ol lo khop mai a, cu a thi pawl tla hi kei hnak i besia an si lem lo, hrekkhat tla cu. Asinain ziang ruangah ti si le an thihnak san ah khan thil tampi a um. I a pakhatnak i ka thinlung ah tuiṭum i Pathian in himi pah tlang theinak i pekmi cu ngamnak, ralṭhatnak, zumnak ti. Bawipa nangmah thawn i mi hi ka pah tlang tengteng ding ka ti. Cule hla hi Pathian in rak pek ṭheu tikah rawngbawlnak hrangah tla ka phuah, cule midang hrangah tla ka phuah i tuiṭum cu Pathian in ka hla hmang rori in bia. Hleice in nan thei lar tuk lo ding nain ka duh zetmi phuah, Pathian thaw cun ṭihphan ding zianghman um lo, kan nunnak thu ah thuneitu sang bik a si. A siannak lo cun kan parah siatnak ziang khal a thleng thei hrimhrim lo, Bawipa i kut sungah kan um timi khai ka hla a chorus te kha Pathian in tuiṭum ah hin nasa tuk in Pathian siannak tel lo in ka parah ziang khal a thleng thei lo, ka nun hi Bawipa i kut sungah um timi khai ka hla kha fiang tuk in Pathian in ka thinlung ah hin a ron tlamter i curuangah hin ka hmai an tluk le an thaw a vong cem ka mit rori ka hmuh khalah hin Pathian thawn ka pah tlang ding, ka thi ding timi kha ka thinlung ah hin um lo. Ka pah tlang tengteng ding timi Pathian thawn zumnak hnget zet kha ka nei i ka thla a phang lo pakhat cumi kha si. Ruangah hi COVID kan kai tikah hin a thupi zet cu thinlung a si. Thinlung a si pakhatnak ah. Pathian thawn hi ka pah tlang ding, ka nung khuasuak tengteng ding si timi zumnak Bawipa ah pacang tak i thir tum bangtuk i ti reureu kan neih ding kha i a kaitu hrangah thupi zet i ka hmuhmi si. A hleice in sizung khitawk ka va thlen tikah lenglam minung i zohman in pehtlai thei lo, kiangkap le zohman pehtlai thei lo, kan hmuhmi cu midam lo besia taktak an si. Cumi lakah mah rori kha Pathian ah David a ti cak awk vek khan ti cak awk ih, ti pau kho awk ih ka pah tlang ding Pathian thawn timi kha a pakhatnak ah neih tengteng a ṭul. Cule a pahnihnak ah Pathian in himi pah tlang thei ding ih thazaang in pek dan, in hruai dan cu commitment, right commitment, a dikmi thuti tluknak ka tuah in ka thei. Cucu ziang hnga ti si len, nung khuasuak dingah ka dinhmun hi a sia tuk thlang ti kha ka theih tikah rawl in pekmi pohpoh sizung rawl khi a zaten ka ei thluh. Cumi kha mi hrekkhat cu an bang tuk ih an ka le thaw nawn lo. Tui keimah dinhmun vek hung thleng zo kha an ei paih lo. Cu khan kha an bang tha le um lo. Asinain kei cu commitment ka tuahmi cu rawl in pekmi pohpoh hi ka ei thluh ding. Ka ei thluh tengteng ding a thaw maw thaw lo. A yah ta cu um lo lawlaw ka luh pek pawl cu ka biaksiat zo tuk tikah an rawl thawtnak ziang ka thei lo. Asinain rawl in pekmi pohpoh, breakfast, cuih si in lunch, tea break, cuih si in zanriah, a zate in in pekmi pohpoh hi ka ei thluh. Curuangah ka danglamnak cu ka keh le vor ih dam lo pawl glucose an thun ih a phunphun an tuamhlawm, kei glucose thun ka ṭul lo. Cumi kha mangbang zet, mangbangza Pathian in thlarau fimnak ka ti ding maw, ralṭhatnak in ti ding maw, sungphiat chiat ṭha pakhat in tuahtermi sin ka thei. Cumi kha ka ei ringring tikah khan kha ka tha kha ka bang nain in kha ka cang thei hrih lo nain ih ka, ziangtin ha ka ti ding. Cumi in ka nunnak kha a nungter, a cakter. Ih glucose thun ka ṭul lo. Ih cuti khan ka um. Cule ka oxygen kha 79 ka ti kha, cumi ihsin hmawp ringring kha ka si tikah hin zan hi ihthah theih lo, sun kha ihthah theih lo, in ṭhang cingcing. Ziangahtile khami oxygen ah hin mi ṭhangnak an ret si ko. Tu tiang, mizan tiang hman hi voi hnih khat le khon ka hong hah ham caan ti vek ah hin hi ka mang lai, ka rak vuah rei tuk tikah. A pathumnak ah damten Pathian in ka rak kir sal theinak hi dunglam ih thla in rak camsaktu pawl ruangah Pathian in tuar theinak, hngah theinak, pacannak in pe in ka thei. Himi hi a thupi tuk. Ka hmai ih a tlutu tla kha a cak zet nain ziang ruangah tile a hngak thei lo. Ni 10 sung rori ka dai leng thei lo ih ziang kha lo len, ṭongkam mawi lo deuh tla a si men ding nain a feng ding kha ka duh ruangah khati khan kha in pekmi pohpoh kha a lut ka ei thluh. Rawl fang khat te khal hi ei lo in ka tan lo. Cumi cu nurse pawl khal an, doctor pawl in ṭhuamhluamtu kha an lungawinak pakhat ve si ka danglamnak. Cucu, culen a lut car car ih ni 10 sung kha piahtana ka tonmi cu a suak nawn lo. Zun hi thaw in kha toilet feh lungah ke kei kha ka kar thei lo tikah ihkhun par rori ah hin hi ka zun ka thaw ih ningzah ti vek tla hi a um thei lo. Cucu ka keh le vorh hi ti hi ka dai zik ah hin hi dam lo midang an it ve ih. Cucu zun kha ti kha thawh kha si ihkhun par ah khan ṭhilhṭhiam khal ṭhilhṭhiam theih lo, din theih ngerhngi kha ti khan si. Zun kha hiti tui umnak maw taksa kiang hiti hi vek si in ti sak men tin, tawkai thawh kha si ti ret tawk men. Ka ningzak ti vek a um thei nawn lo. Cumi dinhmun ah khan. Cumi kha a si ih, cutin zun kha ka thawh thei nain ka dai leng thei lo. Cule toilet hrimhrim kha a feh thei lo tikah khan ni 10 sung ka hngak. Khami a har zia hi minung ṭongkam ih simfiang dan ka thiam lo. Asinain Pathian hi ka pawlkom ringring ih Bawipa, ka zun ka thawh thei lai hlan lo le ka dai len thei lai hlan lo hi na ti cahnak hi ka ṭul hleice hau kho ka ti. A caan le zan ah tla hin Pathian Thlarau Thianghlim hi keimah tla in ka sawm, Bawipa, tuzan khalah nau bangin in pom in in cawi aw, sa eng hla bang tuak kan ka. A caan le voi hnih khat hi Pathian hin in pom in in cawi vek hin ka khansa. A har tuk cutin kha ni 10 sung kha mi hrekkhat cu an hngak thei lo ih cu an ra ih oxygen an hip ih an hngak thei lo ih an hmanhmawh tuk ih ni hnih hrawngah maw, ni thum hrawngah maw, anmah ten toilet an ṭhai tuk cu an tlu cu. Cumi ih voikhat vong tluk hnu oxygen thawn an bawm maw bawm lo kha a har tuk, an cem rori si ko. Cumi ni 10 te tiang hngak thei dingah dunglam in thla in rak camsak rero le Bawipa in keimah ah hngah theinak, pacannak, thinsaunak ka ti men in pe kha ka rak nunsuahnak a hrampi si. Cumi kha hngak thei lo in ni 4 hrawng maw, ni 5 hrawng an feh sehla tha le ka nei lo, ka tlu ding ih ka cem a si ko ti ka nak um lo. Cumi kha ni 10 ka hngak kha a lut carcar a suah nawn lo tikah hin a har zet, a har zet ih zan khal ih thah theih lo, sun khal ah hin ih thah theih lo, Oxygen le hip tikah khan cucu ni 10 zan a rung thleng. Ni 10 zan a rung thleng kha cu thih sual rori in ka sual a si. Zinglam nazi 6 a si. Cutiang ah hin hi to khal a theih lo, zau khal a theih lo, ih khal a theih lo. Ziangahtile zun ka von thawh tum kha ka taw in a dok thlang. Ka taw in a dok thlang ih, cun diaper ti ngaihnak um nawn lo ih, nurse pawl in ra check up lai, Pathian remruat, zinglam 6 a si, nurse pawl in ra check up lai fang a si, ka taw in a dok ka ti, ti khan in thleng voikhat. Ningzah le zah lo khal a theih nawn lo, ti khan. Curin, zinglam nazi 6 a rung luan deuh ih cu khan kha zun ka von thawh tum sal kha dok tum lala. Ti ngaihnak um nawn lo ih, ziangahtile ni 10 sung kha a rak hngah awk takah ka taksa le cule a suah ṭul hlang te a har tuk khami kha ka rel thiam lo. Kha tluk ih har kha von simfiang dan khal ka thiam lo. Asinain cuti ka von um tikah khan nurse kha ka dil ih toilet ka try thei pei maw, ni 10 ka hngak thlang ih tu hi zun ka thawh tum khal le ka taw in a pawt thlang ih ti ngaihnak um nawn lo ka ti. Okay, be careful, in ti, and you try, in ti. Ka thaneih tawp in ka oxygen cu ka von ready ih, a hla cu kan toilet umnak kha a hla ve zet cu. Cumi si tikah nuam nai tein fimkhur tein ka va feh ih, toilet ka va thleng ih, tikhan kha ka va dai leng malte, nain tam cu ka dai leng thei lo, nain malte cu kha tikhan kha a vung dok, a vung suak ka ti cu. Ka va kir sal ih, cumi ih thlalang ih ka von zoh cu ka kam hi man ka kau thei lo himi hi. Hitin ka kau thei lo. Hi pawl hi dum thui, ka hmai hi a zur thlun ka thei, cumi ah cun. Cucu ka hmui, Bawipa, na va rin um, va rinsan tlak na si ka ti. Rinsan tlak Pathian na si. Ka lo rinsan ih nangmah in nehnak i pe a ti. Ka ṭong thei lo, thlalang hmaiah khan kha Pathian hmin ka thangṭhat a si. Cucun ka va kir sal ah ka ihkhun ah zinglam nazi 6 le khuai hrawngah a voi hnihnak ka try sal ih voikhat ka thlen zo ruangah khan anmah khan in siang ih ka va try sal ih toilet ka va thleng ih piahtana ka ton salmi cu ziang ha ti le ni 10 ka rak dai len lo tikah khan kha ka dai len dingmi kha ka zun pawng thawh ding a khang tuk. Thir ruh tum vek te khan kha kel ek vek kan ti kei cu kha vek khan a rak ruh thluh ih ka von sang tum mengmang ih a har tuk. Asinain thinsau tein ka thawthawt oxygen ralring te thaw khan kha, kha ti khan kha oxygen le kin a theih lo cu ti khan ka von thawh suak ih ziangmaw zat ka thawh suak Pathian zarah. Cuihsin ka va kir sal ih a voi thumnak ah cun ka ra try leh sal ih 8 hrawngah breakfast kan ei ṭheh ve tein cucun Pathian zarah tam deuh ka von thawh suak ih cu cia khan Bawipa in thihnak ih ta nunnak ah in hruai suak zo ti kha confidence 100 ah 100 keimah ah ka run nei. Cucun ka taksa, ka si rak, ka rawl rak eimi pawl le a hlun le a thar kha ti a rung in pat le aw cia ih cumi cia ih si cun zinglam 8, 9 hrawng a si hi cun ka um hi a nuam ih ka thar ka thinlung ah hin Pathian ka nunnak i hruai kir zo timi confidence kha in pe. Cutawkah ka von rel duhmi cu thinsau tein ni 10 kha hngak lo sehla Bawipa in cumi hngah theinak kha in rak pe lo sehla ka cem lamzin a um lo. Thinsau tein ni 10 a dok tiang rori ti ngaihnak um lo tiang hngah theinak, patsannak, thinsaunak in pe ih dunglam ih thla in rak camsaktu pawl ih thla in camsaknak kha cuti zawng in Pathian in thlaw in suah a si ding tiin ka ruat ih culen doctor cun annih cun anmah in ti ker vekin si le vai in tuamhlawmnak khami pawl kha cu in tuamhlawm ringring cu kha Pathian thluasuah a si. Cutin cumi ni 10 ih zunpawng ka von thawh thei cia cun ka nun hi Pathian in i hruai kir zo ti hi confidence ka nunnak ka thei. Thlalang hmai ka von zoh hi cu ka lungawi hi ka tap rori si. Ka ti bangtukin ka dinhmun vek a thleng zo hnu hi a kir sal hi an mal a si, an mal rori si. Keimah rori man hi a va mak ve ka ti. Hihi a cul khi ka cang thei lo tawk lam tiang hi. Cuti kha si, cutin ka va kir sal. Cumi hnu kha cun ka cak vak sawt tuk lawmmam ih, culen ka oxygen lawngte kha in phoih lo ih khat in ret ringring ih in zoh ringring ih, nain a ṭha so vivo. Ziangahtile kha tawklam hmuahhmuah kha Pathian in in tidam zo ruangah khan kha ti khan ka ṭha so vivo ih ni hnih in ron oxygen kha ni 10 hnuah ni hnih in thlaih bet ih cucun, "Oh, Brother Henry, you don't need any more," in ti. Cucun kha in a phel sak thluh ih ti khan na ṭul nawn lo in ti oxygen kha a va mak ve aw ka ti. Asinain ka ṭul nawn lo tiang khal kha a zan khat nak tla i that thei cuang lo. Te tawk in a tang i ka thaw hi ti cuang co vek i a vung um caan kha um tikah khan kha si. Cucu keimah cu ziatin ha aw si ding ka ti lai ah a thaisun ni 13nak ah cun ni 12 oxygen kha in phawi maw cu ni khat zan khat lawng kha ka ti. "Hey, Brother Henry, you can go back home. Now you are already healed," in ti. A si maw ka ti, a mak hi ka tel tuk i. Keimah cu Sunday lo le Monday lamah tuikar sung i ra suah thei kha ka rak zum i, tuisun hrawng hi sizung ihsi ra suah thei ka tum mi kha si. Khati khan kha Saturday, Friday ah ni ruk ni ah khan kha Pathian cahnak ruangah kan innpi rori ah ka rung thleng sal i Bawipa in a thi cia tluk rori khi ka si i Pathian in nunnak ah in pe sal i. Curuangah thlacamnak dunglam ihsin in ngaihventu le message in kuattu pawl zate Pathian thu kha a thupi tuk lawmmam i thla kan lo camsak, Pathian in a lo tidam ding, na pah tlang thei ti tha kan pek awk khi a mak lawlaw si, a mak lawlaw si, thinlung lam rawl a si khami kha pakhat. Cule mah rori kha zumnak Pathian ah pau khauh zet i hnget zet i nei i, culen kan taksa kha zohthiam tengteng a ṭul. Kan taksa zohthiam i thinsau tein kan taksa i ziang ha a tlin le tlin lo kha zoh. Ni 10 tiang hngah theinak Pathian in pek kha cu ka nun khuasuahnak hram a si ka ti kha. Khami hngak thei lo sila ka tlu ka cem rori si. Cumi kha kan taksa ziang ha ti kha cuvek ka level dinhmun kan thlen ahcun zohthiam tengteng a ṭul. Culen a thupi zetmi cu cumi karlak ah hin rawl kha thlah lo rori a ṭul. Rawl thlah pang cun kha tha um nawn lo i kan cau cuahco i ti ngeinak a um lo. Cumi kha si. Cutin Pathian zaangfahnak ruangah i Pastor Elsie te nupa ka ron khawl i keimah te ka rung tlung men ding ka ti nain annih in kan duh lamlam lo, kanmah kan ra lo hmuak ding in ti i, ti khan discharge ziatin kim ti fel thluh hnu ah khan in ra hmuak i kan inn rori ah video tete tla nan rak thlir kha Pathian kutcak cun a zaangfahnak in nunnak thar ah in hruai kir sal a si. Himi ah sizung thawi pehpar aw in ram ṭha i kan ummi Pathian thluasuah a si i, sizungpi ah cozah khin UN kan si ruangah maw ka thei lo, kan zaten si ko ding ka sut i fangkhat hman ka cem lo himi in treatment hi. Cucu ram ṭha i kan umnak thluasuah kha a si. In tuamhlawm dan pawl neta next step ah le ziangvek kan ei timi kha episode neta ah kan lo hlawm sal ding i, cumi pawl kha kan dam lo i inn lam i kan tuamhlawm awknak khal ah ei in ah thil thupi ding a si ruangah nan rak thlir leh cio ding khal kha ka lo sawm duh. Ziang a ti len himi kan dam lo tikah ei in ziang ha ṭha mi tete pawl sizung in pekmi ti vek pawl kha lo hlawmnak kan nei ding. Ei in in pekmi pawl an ṭha zet sizung i cumi tete pawl kha ka lo hlawm sal ding i episode neta khal rak thlir in rak zoh dingah ka lo sawm duh i, cule hi video hi ti vekin midang hrang liauliau ka tuahmi a si. Ziang a ti len nun timi Pathian tuiṭum ah in zirh i na nun kha a thupi bik tuah, ka nun kha thupi bik, na dam ding kha thupi bik. Kan feh a si ah hin cun a billionaire, millionaire kan si khal le zianghman a ṭhahnem lo. Curuangah hihi Pathian in sim ding hin ṭuanvo in pen ka thei. Pathian cahnak thawn na pah tlang thei, na neh thei, na dam sal thei ti hi na rak dam lo pang a si khal le zum hnget aw. Pacang takin nangmah lam in tuah dingmi khan tuah ding i, keimah tla ka lo bawm thei zawng um si len ka ready ringring. Ziangah maw Pathian in cumi ding hrangah in nunter sal si. Cumi ding hrangah Pathian in in cakter sal si. Curuangah ṭih hlah, thlaphang hlah, Pathian thawn neh theihmi a si. Curuangah kha vial kha a sau khawp mai hi, minit 33 lam a si, tuiṭum ah si hrih phawt sehla, thihnak in nunnak ah Bawipa thawn ziangkim hi kan ti theih thei a si. Paul in cahnak i petu Khrih thawn ziangkim ka ti thei ti vekin, ziangvek harsatnak, ziangvek natnak lo khal Bawipa thawn na pah tlang thei thluh, Pathian ah zumnak hnget nei aw ti kha ka lo sawm duh a si. In rak thlirtu nan zate hnenah Pathian thluasuah um aw sehla, na siaherhmi le na duhsakmi hrangah hi Pathian thawn ziangkim kan pah tlang thei timi an theih venak dingah in rak share sawngsak ve ding kha ka lo sawm a si. Nan zaten Pathian in lo thluasuah in, lo kilveng in, lo damter cio hram seh.